Hai, Christian Thalai Pawl, RPCNEI member, hmun tin ram tina um po po hai, ditsakna chibai ka hung buk seng cheu a nih. 19 General Conference Dawlakhala ei neina ei lo rel ta angin, Central KTP hminga YouTube channel hawng kha sukthlu ka nih a. Vawisun tarik ni 1 April 2026 hin hawng a ni ta ti ka hung puong a. Hi YouTube channel ei nei hi eini RPCNEI biel pumpui thalai members po po hai inpakna hla a dam, thu le hla a dam, activity dang dang hai dam, inhrietpawna ṭha lem ei neina ding le taksa le thlaraua insuksawttu a, ei insukhrattu theina dinga hi channel hi siem a nih. Chuleiin chun hi channel ei hang siem ta hin biel tin Presbytery tina mihai dam, ei activity hai le hi taka upload thei ding po po hai video hai chu ei YCO amanih, Pu Lalsansukin amanih, an kuoma hai hung thawn in ta, an lo upload pei hlak ding a nih. Chuleiin chun hi channel ei hang siem ta hin chu thalai member po po in lo subscribe seng in ta, inhrietpawna ṭha lem, thawtlangna ṭha lem le taksa le thlaraua insukhrattu theina hmangruo pakhat a ni ngei ti hi ei nuom dan le ei beisei dan le ei ṭawngṭaina a nih. Chuleiin chun hi channel-a ei program hai, ei activity hai, ei hung upload hai hrim hrim hi thalai member po po hai khawma lo hei en hlak in ta, comment hai khawm ṭha tak takin inpêng ei ta, ei insukhrattu theina dingin, a fuk nawna deu hai dam, encourage a, positive recommend ti hai dam ei hung thaw pei hlak ding a nih. Chuleiin chun mi tinin ka thalai member pui po po hai, hi channel hi in hmu chara inthokin lo hei subscribe seng dingin ka hung fielin ka hung ngen cheu a nih. Ka lawm e.